Owain Thomas I fi, a fi'n cynrychioli Brodyr Thomas Limited. O ddydd I ddydd, dwi'n gweithio fel sa'r coed o fan y busnes. Cymuned, cymdeithas, fi'n fwy am aros yn lleol a ie, oedd ddim tamer o ddordeb i fi fynd bellach o getio na beth sy'n rhaid. Oedd e'n bach o flip of a coin, rydw i diddordeb I suppose I fi mewn wneud rhyw fath o trade, ond sa'r coed cymryd at yn dant i'n diwedd. Mae wastad change I gael, sy'n mynd yn o'r un peth. Mae wedi fi lot o teulu o fan Ceredigion a I suppose nhw fydde wedi ysgogi fi fewn o fe. Yn tyfu lan oedd yn had yn pen sair, yn cyd sair, so oedd ar bod ni'n plant bach rili, o'n i wastad yn o'r wahanol diddordeb yn y peth. Falle o'n i ddim yn sylweddoli ni, ond oedd e wastad rhywbeth oedd yn cael ei siarad yn byti, I suppose. Sy'n ni'n goffo roed 3 tip falle unrhyw un sydd eisiau mewn I diwydiant, dim falle jyst gwaith coed ond rhyw fath o trade, yw triwch eich gorau, triwch gwahanol bethau a peidwch bod o fan ffeili achos mae pob un yn gwneud camgreadau. Bendant y radar I ni'n gweithio, mae defnyddio Gymraeg yn bwysig ofnadw. Mae sy'n ni'n mynd erbyn gweud 90% o cwsmeriaid ni gyd yn siarad Cymraeg a chi yn bendant yn teimlo bod cwsmeriaid gymryd na mwy cysurus amser maen nhw'n ffindio rhywun sydd yn gallu siarad I naill nhw, maen nhw fel nhw'n yn teimlo bod nhw'n wedi cael beth maen nhw'n moyn mas o'r gwaith wedyn. Nath fi am rawd dechrau Brodyr Thomas 3 mlynedd nôl nawr. Ac ers ni dal yn gweithio yn gilydd, ond ni wedi dechrau cyflogi rhai o bobl ifanc ardal lleol ni fel apprenticeships. A mae rheini'n mynd I colegau yn Aberystwyth a mae un yn Aberteifi hefyd. So, na le ni wedi cyrraedd nawr. Manteision o weithio yn Ceredigion yw bod chi'n cael aros yn lleol, byw yn lleol, gweithio yn lleol. Mae'n bwysig cofio bod yn rhaid mynd o chadr leol I cael llwyddo. Mae digon o gyfleoedd I gael yn y milltir sgwâr. Dwi'n mynd yn bach yn rhwyddach nawr I fynd off I coleg nag oedd I flynedd yn ôl. Oedd lawer mwy o bobl yn gwneud y math yma o gwaith blynedd yn ôl, a mae lawer llai o bobl yn gwneud y nawr. A mae nifer o bobl sy'n mynd I colegau I wneud apprenticeships yn cwmpo blwyddyn o'r flwyddyn. A mae'n bach o pryder y diwydiant, a gwir, achos os nag oedd pobl I gael wneud y gwaith sydd ddim o'r gwaith yn cael ei wneud.